Aduh, durus, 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 Ratu medal. Wijil. Awas, awas, sira Hyang Muniwara paning sabda. Liu. Katon, katon kadulu carakan ku kita mah. Inggih, inggih, inggih. Tiang parekan Palungguh Cokor I. Yaraka. Ayo, tiang. Lah enak deleng-deleng sira Hyang Muniwara riwus mijil kaya-kaya. Saya ati angob-angob tiang ngantenin bisa mamedal Palungguh Cokor I Ratu. Hai, hai, hai. Ya, saya waktu aing. Ayo, aduh, kita amu. Tu kapan titiang kempal? Tu kapan titiang wani? Nyacat Tuan Sumbawan, Palungguh Cokor I Ratu. Wantah sayuwakti kadi sapunika. Yayan samangkan saya. Inggih, titiang sampun sayangga. Yaraka. Inggih, inggih, titiang Ratu. Cedanin, cedanin sira Sang Pandita riwus mijil kaya-kaya. Ring dija rerekang titiang buat prabawan Palungguh Cokor I Ratu mangda kadi mangkin. Yan ruruh akenu maring kanang sura lain. Ayo si sampun. Yan ruruh titiang irika ring swarga loka. Satwalina sekadi Brahmana Wraspati, maplemahan anggan Palungguh. Brahmana Wraspati. Inggih, inggih, patut, patut, patut. Mawibawa. Wantah sayuwakti. Apa ya tu nimitanian mangan? Napi sané mawinan metu prabawan Palungguh Cokor I Ratu? Wariapan sira Sang Brahmana. Eh, jangan jauh-jauh ya. Jangan jauh-jauh. Sang Hyang Aji Saraswati. Iya, tu nimitanian metu atangian bawa wibawa sira Hyang Muniwara mijil kaya-kaya. Inggih, inggih, tawang titiang Ratu. Suba dingeh beli renteg pawecanan Ida Anaké Lingsir. Apa sané mawinang metu prabawan Ida? Sangkaning Ida nyungsung adi linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Nah, nyén ja manusa ané lekad di gumié setata ngrastiti bakti nunas ajah tekéning Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Ditu iraga sida nemu né madan kepatutan beli. Ditu mara kasengguh ketakson gitu saja. Itu masih Ida dané sinareng sami dongsak. Ngrastiti raga ring Ida Sang Hyang Aji Saraswati, kang sida dadi manusa ané maguna, gitu. Maguna dini di jagat. Nah, satu ini, ini. Mabener, mabener, kaya satu. Yayan samangkana, mangkilah enak keturi lampah sira Hyang. Yan tadi nika kita Palungguh Cokor Ratu. Titiang parekan Palungguh Cokor Ratu mangka kalih wantah saiki. Atangi, atangi, Bu. Tut. Bangun, Tut. Ring dana kita. Parekane. Patih. Lahang, lahang, bancing alih tongos. Loh, yarakanku Ki Demang. Inggih, inggih, titiang Ratu. Nuan hana tri roro kang kaginupita ri tegap sira ramaya bapa mijil kayu. Dipraya agendu rasa lawan carakanku Ki Demang. Inggih, nawang titiang Ratu. Purun prasangga titiang ngojah kadi rentah pawecanan Palungguh Cokor Ratu. Nah, panceling ané jani sing jada-dada tetelu santun. Tiang bapa kapining panceling. Tiang kayunan panceling. Sida ketemu wirasa sareng parang. Duh cai kelawan beli. Singgih, singgih, Ratu. Yén Ratu sané mangkin suka maring kayun Palungguh Ratu, napi malih titiang menadi parekan. Titiang wantah kairing tur suka liang titiang iring paduka margan Palungguh Ratu. Ya, Ratu. Nggih, titiang. Mangké lah enak wak akena srutinto mangké. Ayu ada kita simpangan bangun. Itu né rentah pawecanan Ida anaké lingsir. Beli sing dadi ngelén-ngelén kita masih icang. Siaga, siaga. Dengan kupingé desan ngelén-ngelén. Inggih, inggih, titiang sampun sayangga. Gargita, gargita nekeng tuas yun sira ramaya bapa. Aryapan hana maring kanang jagat lembah. Liang pikayunan Palungguh Cokor Ratu. Sing ada lian nang ketut. Sesuka Ratu. Ngenek ring lemah tulis. Duh, mawinan Ida, liang pikayunan Palungguh Cokor Ratu. Mangkana juga para sisya-sisya prasama satinut maring linggih yun sira Hyang Bumi. Nah, itu masih para jagat dini di jagat lembah tulis. Wargané para sisya satinut subakti tekening linggih Ida Sang Brahmana. Oh, sané mawinan liang Palungguh Ida Sang Brahmana. Nanging ana sutsekel riun sira ramaya. Nawang, nawang, bicara. Yo wau liang kayunan Palungguh Cokor Ratu, sané mangkin dados, dados metiosan, taca wedanan Palungguh Cokor Ratu. Napi, napi minyak. Kadi surya kinaput ring méga, rem-rem tata wedanan Palungguh Cokor Ratu. Napi sané mawinan Ratu? Apa yata nimitanian mangkan? Inggih, napi, napi sané mawinan? Kadi asapunika. Aryapan sira Hyang Muniwara wus aksukserahaken jagat Kediri Raja lawan sira Hyang Muniwara. Duh, Déwa Ratu beli. Ané mawinan Ida Sang Maraga Brahmana suksekel maring kayun beli. Duaning Ida para ratu ring jagat Kediri Raja sampun masukserah. Kapining Ida Sang Maraga Brahmana, mangdané sida ngetangang para panjaké. Nauhang para panjaké pang sida ajeg. Rio! Sané mangkin punapi Ratu Déwa? Apan rug rikanang jagat Kediri Raja, olih Sang Angrakat aneluh anesti anerang jana, angawé sangring ikang buan. Mapan jagat sané kasuksrah. Aduh. Sangkaning desti. Paneluh Wanarangana, manang uug jagat. Déwa Ratu. Jeg ada manusa corah cara kéto, Beli. Disubané panjaké nyak pada guyub, jeg desti pesuanga, jeg grubug gumié. Déwa Ratu sané mangkin punapi, Ratu? Nanging sira rama ya bapa angawé nayung. Ané jani Ida Anaké Lingsir, Lan pada naya winaya. Nah, paling melah. Napi, napi. Naya winaya sané kamargiang olih Ida Palungguh Cokor Ratu. Terus, terus, titiang bau kana. Naya winaya sira rama ya bapa nadan anu. Sira rama ya bapa angutus nanakku sira Empu Baula maring jagat Irah. Mangda anunggalaken lawan Ni Diah Ratna Megali, putran Walu Nata Irah, pinaka nata maring jagat Irah. Naya winaya sané kamargiang olih Ida Anaké Lingsir sing ada lén. Mirip apa nyén to, Beli? Banyak kebetulan okan Ida, Ida Baula sareng Ni Diah Ratna Megali. Pang sida matemu? Pang sida matemu pakurenan, nah. Yén suba nyungsung kadi pamargin Ida Sang Hyang Aji Saraswati, pastika kicén pamargi, Beli. Sané mangkin punapi, Ratu? Apa ya to nimitanya? Sané mawinan, sané mawinan kadi asapunika. Lamakané sida putranku sira Empu Baula amandung angambet yata ikanang pustaka. Ané maharan Nirsaya Lingga kelawan Niscaya. Tetujon Ida. Nyam nunggilang putran Ida. Putran Ida sing ada lén mangda prasida mabaling pusaka ané ada di Gedong Suci Irah. Pusaka Nirsaya Lingga kelawan Niscaya. Pang sida jemakat lontar pustaka nika. Oh, ané. Naya winaya margiang olih Ida to. Ayo, waktu becik pisan, ya. Yo. Nanging natan hana gacania putranku sira Empu Baula maring jagat Irah. Nah. Apa olih tan olih, sida tan sida. Putranku Empu Baula amandung pustaka yata ikanang. Né suba jani. Disubané ngada Ida Sang Maraga Brahmana nglarang né madan daya winaya. Ngutus Ida Empu Baula, dong ngudang tekaning teka. Sing ada kabar, sing ada gatra. Nekaning ka jani sing ada gatra Ida Empu Baula. Apa suba pragat tugas apa koné? Apa sih? Bener saja né. Sané mangkin salah. Raka, mangké laénak tuturi lampah sira. Sira rama ya bapa angarsiti maring parhyangan. Lamakané sida putranku Empu Baula amandung angambet yata ikanang. Inggih, patut, patut, Ratu. Patut, jani patut, Ratu. Ratu ngrastiti, ya, tanpa Ratu. Mangda prasida amandung pusaka di jagat, untuk saya. Ayo, Ratu. Oke, atangi, atangi, Bu. Tuturi lampah sira. Inggih, kadi asapunika. Jawab. Parekané mangkin sira Brahmana. Inggih, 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 inggih. Mangwaken rasayu. Pirang dina lawas. Ya. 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 Dong, tolih, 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 tolih. Apa tolih cang beli? Apa tolih cang beli? Kéné ramé né. Tolih sida, tolih sida, tolih, tolih, tolih. Né tolih cang. Sing tepuk beli, cai, cai. Masuk kecil-kecil, kecil. Ya, perasaan beli. Ya. Gebrasang, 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 gebrasang déwék cai terus. Nah. Apang sekon kiadan madong atur ngayah. Jalan, gebrasang beli. Cang siaga. Iya. Wah, sesabat. Mider-mider perang layang. Dan patut dipening. Gebrasang, gebrasang déwék. Déwék cang beli, masa déwék cang beli. Terus, wong Cina ngaturang ayah. Nah. Édéng kau bisa cai terus. Déwék cang beli. Kadasih mamunyi. Iya. Tingkih temu buah berarah. Wih. Artiné, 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 artiné. Angkihanmu gerak-gerak. Hah? Cang ngelah sih. Apa ngelah cai, Dut? Tingkih temu buah rerek. Artiné, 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 Dut. Angkihan beliné berek cagrek. Wah. Aduh. Aéng ban beli mider. Wah. Mumpung maan kalangan linggah kéné sing kéto. Nah, saja. Tumbén cang ngigel dini beli. Puang cai nawang, Dut. Kéngkén beli. Proses ngaé kalangan né pang cai nawang. Wih, bener. Né pamadan, Dut. Artinya ada ané madan step by step. Bener, step by step. Apa adané ritatkala raga kal nabdabin. Bener, saja. Ané kapertama. Pertama. Ada ané madan seka barong. Seka barong. Nawang sarta barong. Apa barong, Beli? Barong ané mawinan. Barong, barong né lanang barang, barang. Né pamawinan. Ulian iraga ngelah liwatan pelawatan barong. Sida raris makumpul masyarakat liwat. Udah pada ngajak kan, betul. Yén cang itung mara ada bagian 2015 nih. Maksud saya, Jut? Belum gelo tuh. 2015. Ah, 2015. Tolih, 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 Jut. Apa tolih? Oh, tuh, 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 tuh. Oh. Apa tuh, apa tuh, cara apa tuh, mabalih apa tuh, jumah né, apa tuh? Jut. Punika liun Ida Dané. Ngidang masaré. Misi ciplak-ciplak narkoaci. Ih, sungkan, Bu. Wah. Tim medis, tolong tim medis merapat. Oh, bangun itu. Wah. Kéwala uliané, betul. Belus kanti karpet nih. Saja, ulian semangat tuh, Ida Dané. Mungkin saja, Tut, nah, raos saya, Tut. Mapan uling tuni ban ngaturang ayah, Tut. Uling tuni ban madabdab, sing itu ya, Beli. Kéngkén won bayu. Kéwala sangkaning apa, Tut? Apa, Beli? Sangkaning bakti. Tuh, kémawinan raga ajak makejang ini. Sida. Sida raris nabdabin. Rikalané pang sida jangkep. Ida sesuunan Betara Déwa Ayu sugra pukulun titiang. Mangda sida jangkep. Pamintonan kaluhur gulu. Nah, saja, Beli. Oh, tolih si, tolih si, tolih si, Tut. Oh, Beli. Oh. Tolih si, cang orin, Beli. Penabuh, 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 Tut. Nah. Kéngkén, kéngkén penabuhin, Beli. Sang nak mula sekan-sekan tresna kén penabuh, Tut. Wih, sekan. Sangkané apa? Sangkané apa? Apa ngranang? Apa ngranang? Apa ngranang? Sangkané sing jadelen. Ci moal jit Beli, Tut. Sing ada lén nyan, Tut. Apa ngranang nyan to, Beli? Ulian sekan-sekan ban madabdab, Tut. Ulian sekan-sekan. Ada kloter satu, ada kloter dua, ada kloter tiga. Oh. Wih, cara beli tiket mesti kloter. Sing cara cai tuyuh ngajak beli. Rikalané penabuh ngaturang ayah. Kéngkén apa tuyuh penabuh ngaturang ayah, Beli? Sing ci nawang, Tut. Sing nawang, cang. Ci nu pules. Ci nu pules, Jon. Oh, kok kada cang sing nawang. Jam 4 suba prepare ané madan bala ganjur. Apa? Bala ganjur. Ngorang beli pesan apa? Prepare apa? Preparation. Puih. Preparation. Di désa Pecatu beli ngomong pre, pre, pres, pren. Kan ci nawang, Tut. Apa ada persiapan? Ada apa pemargi sing itu? Pemargi uling désa adat Jimbaran. Benar. Karena alih ané madan Pura Luhur Uluwatu. Oh. Kéngkén pemargi pang tawang cai. Wih, kéngkén pemargi, Beli. Jam 4 semeng suba madedauhan. Apa adan penabuh itu? Penabuh. Apa ciriné? Apa ciri, Beli? Nabuh di pura Kulon Siri. Ah, to pinyata cihna sing itu, Beli. Pang nyak Ida Dané lantas. Pang nyak masriak menggeruduk bersiap-siap. Oh, ada nih. Nabdabin lantas puja wali. Apa adané kal uling Jimbaran ke Uluwatu. Ada nih ngaé ketipak sing itu beli main ngider lalu ngider ben beli. Pas pokok si memunyi ajak beli, Tut. Ben apa adané buah tingkih, buah berek, Tut. Ben buah tingkih, buah berek. Oh. Artiné, artiné. Angkihanmu boné berek kecakrek. Wih, beda pokok ajak beli. Nah. Ilang wibawan beli, Tut. Nah, joh cang ajak beli. Ben lantas nemu jani, Tut. Nah. Jam 4 suba madabdab. Ah, jam 4. Pang sida lantas Ida Betara sesuunan. Déwa Ayu jam 6 suba né madan masuci. Jam 6 masuci di gedong sing itu. Mécang-mécang. Oh. Penabuh mulih lantas ya, Tut. Tidak. Anjus mengendem setelan. Oh. Begitu. Setu Gong Déwa Ayu. Wih. Nama keren apa nama keren, nama keren? Apa nama keren ini? Sadewa. Oh, Sadewa. Kéné, Bo. Payas beli aén tapi otak beli bedu. Oh, kan saja. Malu, malu. Ngoyong ke malu. Nén malu. Nah. Di suba lantas ya meseh to. Meseh, oh, aja. Ling Jimbaran ngaba balaganjur ke Uluwatu amet karan jebak né. Uling. Uling. Yes. Sing ling. Uling. Kurang beli besar. Ling. Ling. No, menangis saben. Uling, ah, uling. Uling, uling dari. Sing nawang bahasa Jimbaran to cai to. Wah, ciri khas di Jimbaran. Oh, ciri khas. Oh, banggar aku harusnya. Uling di Jimbaran, Tut. Ring Jimbaran. Mamargi dapat harus sesuatu. Mamargi. Pang nyidang ke Uluwatu. Benar. Ini balaganjur to. Oh. Balaganjur lantas nangkrak. Ngiringang itu. Pang sida kan itu di pura. Oh, pemuda ke pang sida semangat. Di suba lantas suba neked di pura luhur. Oh, kéngkén. Sing mesti telah gaén itu. Sing telah gaén. Men apa gaén biyen beli? Sing sinawang. Bén preparation. Bén preparation. Bener, bén preparation. Oh. Nggong, bener. Langsung makejang lantas makejang nang kebo. Ke pura luhur Uluwatu. Makanan beli orang mara to. Ada kloter 1, kloter 2, kloter 3. Di suba lantas ke di Uluwatu. Sida laris mamargi ican-ican Ida Betara. Benar saja. Pas sida mintonin. Mintonin. Oh, pas sida nunas taksu. Pang pragat. Nah. Lantas mau tetabuhan. Pang sida lantas apa adan to? Menak pang sida. Menak pang sida lantas. Pinton mawali. Di suba lantas kéto to. Kénkén, kénkén beli. Di suba lakar mawali uling Uluwatu. Uluwatu. Kéné apa Désa Adat Pecatu. Désa Adat Pecatu. Nah. Bé lantas kairing balaganjur. Sing pegat-pegat, ayah-ayah ada to. Itu semangat, sing gitu. Di suba lantas ke di pura. Pura. Oh, ke di pura apa ada? Oh. Di pura Perarapan. Perarapan. Pecatu. Oh. Itu kondén masih telah, to. Kondén masih telah. Oh. Wih. Di suba ngejang balaganjur, kondén maan nunas, kondén maan minumnya. Bé, nyemak gamelan apa adan gong gedé. Bén magamel. Bén mecan-mecan Ida Betara. Wih. Ida Betara sesuunan sai kelawan beli. Ané ada di Désa Adat Jimbaran. Itu semangat Ida Dané. Benar saja. Semeton sami. Semeton sami. Itu masih ada ané madan Sekaa Barong. Ané jani Sekaa Barong suba ané madan bentuk apa adan membentuk panitia. Panitia. Oh, tulis sih, tulis sih, tulis. Apa tulis béné? Tulis terus saya beli. Tulis, tulis, pang ci neletek. Nah, saya nulis beli. Oh, pang ci neletek. Nah. Mamargi lantas apa adan masyarakat makejang ngiring Ida sesuunan. Sambil jalan dia. Ada lu yang gede. Botol Aqua plastik ada. Sing, ya tepuk cang beli karena cang negak mobil main kan. Oh, mapan. Cang milu ngiring, bah. Hah? Sing cang milu ngiring, bah. Tuh, sing ci ngiring tuh. Sing cang negak mobil main. Wih. Mobil carry. Kéto dayan, ci. Ngaba mobil ci main. Mobil cang main. Kemudian ci ngaba mobil nak ngiring. Karena cang ngaturang ayah di peteng, maka cang ngaba mobil main. Ngaturang ayah ci. Benar saja. Mapan ada pah-pahané. Pah-pahané, ada ané nyanyi dalam margi sing itu. Benar saja. Ada ané ngigel. Sing itu. Ada ané apa ngayin Sekaa Barong. Sing itu aja. Nah. Sangkané kebaos si sastra sing itu beli. Kebaos sing sastra. Nah. Lantas. Yén beli ngrereh kesukaan sekala sing itu. Kesukaan sekala. Ah, sukaan sekala semalu orang sing itu. Kuda ada suka. Ada dua suka beli. Dua ada suka. Dua suka. Ané apa sih? Ané besik ada suka niskala. Suka niskala. Nah, suka niskala panawang beli. Apa né madan suka niskala? Kija anaké ngalih kesukaan niskala, kija pakibeh anaké ngalih kesukaan niskala. Sing kéto yang beli. Kija arahné, Cik? Nah. Arahné sing ada lén beli. Uling kangin ke utara, iraga to ngalih ngadan sukan niskala, sing kéto. Uling kangin lantas mati ngalih ané madan ke utara. Nah. Ada apa, ada kesengguh. Utarayana kesengguh to nyang beli. Utarayana. Ah, contohné bacang beli. Apa contoh to? Kan beli apa ada nutung nak mati. Hai, lain banyak pasti lain. Nah, to. Kan beli apa ada Bareng ngancit badai. Bareng beli ngancit tuh. Engkenan beli ngancit badai. Tekan. Badai. Pasti berlalu tuh badai. Nah, tuh, badai. Kija naka melindar ngancit badai, ngidarang badai. Pasti ke uling angin ke nang kaja. Ah. Tuh, pamadan Utara Yadnya. Perjalanan mati, Dut. Benar, perjalanan mati. Beli ngider nang berarti beli perjalanan mati ya, Le. Oh, makanya cang ora, cang sing nyak ngider, jak beli sujatine karena cang menyama kan beli. Beli sing nyak mati, cang buatan beli. Ulang, ulang, bukan. Ulang, nah. Ulang, ulang, ulang. Bung cang mati. Ke angin, ke nangkluk. Dalam kurang cang. Oh. Tuh madan Utara Yadnya, len beli mamargi uling ke apa adan kangin ke nangkluk, enak aja. Adane nu Utara Yadnya. Ane jani len uling kangin, lantas ke nangkluk, dia. Ah, uling kangin berjalan beli ke nangkluk, tuh madan Murwa Daksina. Murwa Daksina. Nah, Murwa Daksina, patuh cara pemargin jani. Ritatkala iraga nabdaben ane madan apa adane Ida Sesuunan matangi sing keto. Nah, saja. Uling ija pemargin beli ya? Uling kaja. Ah, kaja. Ke nangkluk. Nangkluk. Oh. Ah, kaden uling apa adan uling nyemu raga ngatep bulu sing keto. Nuju lantas. Ah, Sugihan Bali. Sugihan Bali. Ngatep lantas bulu sekan barong to. Ah. Bulu sekan barong. Ah, maksud cang bulun barong sing bulu sekan barong. Wah. Ini kan ngerti. Ngerempet munyi. Itu, Bang. Aket bulu, bulu barong. Sing bulu sekan barong. Nuju lantas ina Sugihan Bali. Ah, benar saja. Nuju lantas padewasan. Ngakit. Ngakit bulu barong. Dija apa adan dija tengah tempatne tongos ngakit. Di Pura Paninggaran. Dan bedangin tongosne. Uling bedangin. Ngalih apa ada madan Murwa Daksina, mawinan raga mayadnya ne kan. Ngalih lantas perjalanan ning kelod pang ngidang Murwa Daksina. Kelod kija lantas tuh. Nah, tep. Ija nak ngatep. Cang matakon kan beli. Tergantung. Oh. Ulun Siwi bisa. Ah. Pura Dalem bisa. Benar. Di mana maunya? Di mana saja bisa. Wah. Menjadi cang matakon kan beli. Uling Pura Perarapan beli majalan kal ngatep ke Ulun Siwi ke Pura Dalem kija amben beli. Uling kangin. Ah. Nang kelod. Ada kan nang kelod. Jalan Rahayu tuh. Jalan Rahayu, raga nangun yadnya tuh. Pastika raga ngrereh ane majenajan pejalan uling kangin kan ngelodan tuh madan Murwa Daksina. Wong cidan itu. Ah. Ulian sangkaning bekelo dan nyantos itu. Nyantos. Patuh karyani nyantos. Ah. Pang sing beli gen memunyian. Mumpung waktu bak. Men, patuh cara jani ya. Beli nabdabin Pasupati Ida Betara Suunan gitu. Ah. Ring Pura Dalem Uluwatu. Ring Pura Dalem Uluwatu. Uling kija ban beli mamargi pang ngidang ka beli mai. Uling kangin ke nang kelod. Ah, nang kelod. Murwa Daksina. Pejalan. Pejalane rahayu, sangkane nang orang. Ngidang raga pakadeh pakenyung dini. Pasilik seguluk apa, sebayantaka sing itu. Ada ne magambel. Ada ne apa, ada ngias. Artinya segala kesenian itu. Benar. Nih tolih beli. Ngujang apa adane rangki beli raga tongos ngigel ne sing misi apa adan terpal. Kemudian. Sedangkan tuh tolih beli, tuh tolih beli. Sedangkan sekan gong misi terpal. Dia mah. Sing tuh. Hah? Kan ulian pekel tuh. Pekel. Oh, sing raga ngigel sing manatap. Ah. Penabuh manatap. Ah. Ini bu panitia nih, ini tuh. Panitia peluang di. Panitia. Sing gitu tujuan orang beli. Kok gitu tujuan? Oh, raga ngaturan yadnya, raga masesolahan cara jani model apa cara jani beli jak jak cang dini sing itu. Ayo. Adi bisa sing merab, sing metertaring, sing apa sing misi terpal di talang raga ngigel. Kemudian ada tenda sing merab tuh. Ni tetujuannya sing ada len beli. Apa tujuan? Pang ngidang apa adan menyatu, ni adan keluung geni. Ini ada keluung. Keluung geni maka sing si terpal. Pang ada ngidang meresap energi-energi apa dana alam sing itu. Energi semesta. Adi beli sing makarpet. Udah sing makarpet, Hut. Ini adana keluung pertiwi. Keluung pertiwi. Pang maan beli apa dan matelajakan menjejak di bais beli di apa dan ibu pertiwi. Saja. Apa sing ulah pekel panitia, sing ulah pekel keto. Nggak ada suksuman doang beli. Ada suksuman. Ada suksuman. Ni ke cang nepuk aneh. Aneh. Apa aneh? Tumben cang nepuk nak nyetek punyan biu misi kobel, pesu kobel. Tuh kan aneh sih. Biasanya nyetek apa adana punyan Jepun. Kamboja, sune Jepun pasti. Ini setek punyan biu, kobel pasti. Nah, terus asal anggapin persilangan, Dut. Persilangan apa? Wah, Dut. Ane sami ada lantas cai kelawan. Jadi ada nih cang kelawan yang beli. Pang da nyanan ulian cai kelawan yang beli. Cah cauh dini. Keren. Pan liu anake wikan, Dut. Nah, saja beli. Iraga melok ke magano. Ulian sangkan laga sing ada orang kaya sing. Nah, ulian. Pang sida lantas iraga. Hibur ida dane. Nah. Pang sida nyak, kate pakanyong sing itu, Dut. Nah, saja beli. Nah, ane jani pang kulit singet, Dut. Nah. Ada ne cai kelawan yang beli dini. Ada ne cang kelawan yang beli dini ngaturang ayah sing gitu. Dija iraga mamarakan, Dut. Ada ne iraga dini di jagat Ira. Ira, cu. Wih. Ngiring lantas sapamargan itu. Subro. Bro, betul. Mangda kening sot-sot upadrawa. Nah. Ida sane maparab. Wah, lo. Wih. Nah, Dut. Ane jani pang da nang kasih pemadu itu. Nah, jadi pang da ulian cai kelawan beli. Rut kewibawan itu. Jelas. Jalan, jalan, jalan. Ambil, ambil itu dua aku pedang. Lanjut. Pan sampun panumaya. Yata Ratu medal inggih. Idang nawegang titiang Ratu. Durus, durus medal. Menawi titiang parekan Ratu sareng kekalih sampun sayaga. Nyampun nyuwun risapamijilan Ratu. Duaning Ida Sang Hyang Surya Baskara Dipati sampun mawastu tajem. Sane mangkin durus, durus, durus. Inggih, patut durus, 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 Ratu. Aliang, aliang, batu tongos, Dut. Ari wijil, sira Mpu Bahula natan hanawane. Dut, Dut. Wih, ulian suaran Ida nyantuk. Nah, saja, Bro. Adi Sunari apa hang ini? Kawinursita. Kawinursita riwarnanta sira Mpu Bahula. Luwih rama parasuri karamannya. Gitu, nah, apa nang ngambek yata ikanang brahmana kesatria. Iya, ngambekan brahmana kesatria. Pasca yata ikanang sarining ngaji sastra. Brahmana Parasurama. Oh, yata nimitanian anglaraken nawir puja. Apa itu nelebang Sang Hyang Aji Sastra? Nah. Oh, kemawinan itu. Betul, semua bawaan itu. Nah, ngelarang ane madan satria. Antian tumicil, antian tumicil haning saba mandala. Iya, durus, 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 Ratu medal. Mijil. Saka. Nikang. ring Saba Mandala. Kegiat! Kabiang apa swabawaning ulun riwus dija kaya mangkin? Wih, nawang titiang. Tan wénten sané nyamén pada ring sapamigilan Palungguh Cokor Ratu. Sayuwaktiang titiang Ratu. Raka? Inggih, titiang, titiang Ratu. Oh, enak geleng-geleng sira tuanta riwus dija kaya. Titiang sampun sayaga ngeton di pamedal Palungguh Cokor Ratu. Anggo sayuwaktiang titiang Ratu. Raka? Inggih, titiang. Lah enak cedaning cedane ning ulun riwus dija kaya. Sayuwaktiang titiang atur ri swabawan Palungguh Cokor Ratu. Yén dados titiang uning ring dija rereh titiang. Waduh, siriban aran. Terus, terus, ulih titiang pawon. Yan nambé dakena marikanang suarga loka, kaya, kaya sisapa ing ulun? Sat, sat, indra, kaca nira. Waluyaning sakadi Sang Hyang Indra, nyalantara angan Palungguh Ratu. Yén rerehang titiang irika ring suarga loka, sayuwaktiang pabangun titiang. Patut, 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 Ratu. Yan nambé dakena marikanang tasik tala, kaya, kaya sisapa ing ulun? Wih, yén rerehang titiang Palungguh Cokor Ratu, rika ring tengahing samudra, sat waluya sakadi Sang Hyang Baruna, déwaning segara mapaleman langan Palungguh Cokor Ratu. Aywa, kita muji-muji, nulus, nulus ketekeng redayeng atin ta. Duh kapan titiang tempal, nyungyungan kadiri swabawan Palungguh Cokor Ratu. Wantah kadi asapunika kapanggih titiang. Sayuwakti wibawa prabawa anggan Ratu. Patut, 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 Ratu. Saka? Inggih, titiang. Mangka anak tepuri lampah ing ulun, wipraya ageng rasa marikanang paseban. Yén kadi asapunika, sané mangkin titiang wantah asli. Hut, ya, hut, hai. Iring, iring, hut. Jalan, jalan, iring, iring. Sané mangkin durus, durus, durus. Dal sira. Sing ada nyamai pada, Cuk. Sing ada sané nyamai pada. Sing ada alias saé ini dijaga. Waduh, wibawa. Saya doang nih, saya doang nih. Inggih, tiang Ratu. Ayo, kaki semua. Titiang sampun ampun jangan. Inggih, titiang, titiang, titiang. Kaki turunan pari. Titiang sampun saya. Sakadi Sang Hyang Surya, Cuk. Wah, bagus, lu. Nyunare nang pada kamulan. Sakadi nyunare para panjang, Cuk. Itu yang pemimpin patut, Cuk. Nah, ini. Mangda iraga kéngkén karang nyunarin panjak-panjak pejah saja buka rasa itu. Lihat-lihat aja. Kawinursika ritekak piulun riwus mijil kaya mangkin. Ya, mabinar-binar kadi wedanan itu, cek. Sak waluya kesinatu. Lila suda praciteng wradayeng atnyanan. Jadi lén mula, Tut. Sangkaning liang itu, nyanyi itu tadi. Yo, cerakanku makaruang sanak poeta ing andika. Inggih, titiang, Ratu. Titiang, Ratu, titiang. Mangké lah enak rengakena srutanta makaruang. Ayo, kita simpangin panger. Nawak titiang, Ratu. Ujah kadi cel pawacanan. Nah, Paman. Medal gelah ibu jani. Sing ada lén nang kakatuang gelah kampung kampung. Medal gelah liang yan, apa medal gelah buka jani. Liang yan kayun gelah. Nawak titiang, Ratu. Yén dados titiang parekan Ratu sareng kekalih. Napi-napi sané mahawinan. Rasa gargita lebih luas di kayunan Ratu medal sepangkati. Gargita neking tuas sadnya ing ulun. Ari apan ulun wus alaki rabi lawan sira Diah Ratna Mengayu. Maka nanak sira I Walu Ratu Mira. Nah, Paman. Nah. Liang gelah sing ya adalah. Ulian sangkané gelah. Suba madan makurna, makurna. Ngajak putran I Walu Nata Wira. Pinaka nata dini jagat Wira. Ané maran Ni Diah Ratna Mengayu. Inggih, patut, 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 Ratu. Punika té mawinan liang pikayunan Palungguh Cokor Ratu medal sakadi mangkin. Satia. Sang Punggawa. Nanging aywa ta kita maluput. Apa ya ta nimitanianing ulun alaki rabi lawan sira Ni Diah Ratna Mengayu? Ya, Dut. Kéwala da nyadi sap. Mara Gusti cai lawan beli liang kita tadi. Sing tawang si ada tugas sing ada terus. Apa tugas ini? Jalan-jalan aku. Napi, napi, napi nika? Turut. Ari apan anu titah sira rama ya bapa. Anglarakan naya winaya. Lambakana sida amanduk ikanang pustaka. Oh. Da nyan beli engsap, da nyan beli terlena. Mara apa tepuk beli dini ada, kéné tagih beli ada, kéto tagih beli apang. Kéwala raga nak ngelah tetujon, nyan mai beli. Ngelah tugas. Nah, nyalanan pakon ida anaké lingsir, pang sida ja. Ida ngelarang ajin ida, ngelarang naya-naya. Nah, saja beli. Saka, mangké yakna-yakna popita. Angrungrung marin puni Diah Ratna Mengayu. Yén kadi asapunika titiang siaga, Ratu. Kami mangké durus-durus, Ratu. Dumaris! Terus, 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 Ratu. Raris, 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 raris. Cokor Ratu. Napi nika, Ratu? Aduh, kali warani. Inggih, titiang. Sira jagi pacang rauh iriki ring taman, Ratu. Dong-dong adi ramé saja. Sira jagi pacang rauh niki, Ratu. Inggih, durus-durus, Ratu, titiang natas, Ratu. Titiang, titiang, Ratu. Ari apan wus prapta haning Taman Sari, Ratu. Aduh. Nah. Sing marasa batis sing matindak. Ada suba ada dini di taman. Oh, iya, gitu. Tamané mekar ke bunga-bunga. Gedé serasa menguji. Nyanggu. Rauh Ida Dané, Ida Dané. Oké, tatasakena rantenku di biak. Yén kadi asapunika, Ratu. Ya, titiang natasang. Mararian dumun, mararian dumun. Ini cang demen. Kéné-kéné cai demen. Oh. Kéné cai. Oh. Beli demen masih deh. Pada-pada muani. Dong, né kéné-kéné. Pada-pada muani, pada muani. Kéngkén aja sesotan, cara sepi itu. Benar. Puun, puun, pang bareng. Oh. Luung, luung, pang bareng. Oh. Ini paling luung, beli pang baluang, tai durianan. Oh, nah. Cang menghormati beli sebagai apa adanya beli cang, beli apa adanya menghormati orang lebih tua, cang. Silakan. Dong, né kéné-kéné teka nang mai, kadén nang. Nah, jodoh gitu. Nang siapa nepuk jenang beli? Wah, mara ketemu suba ngwala. Ngwala iluh sing nawang. Keng, keng, keng. Tumbén beli kecundung aja adi. Amat kangen beli ya adi. Sekarang beli kangen. Kudang warsa kadén suba beli ngantiang. Kudang tiban beli ngantiang ya. Yén sing nak matangi sing bisa beli ketemu ngajak adi. Tumbén masih tiang man ngigal. Pak beli, pak, pak. Cang dulu sisang. Tumbén. Cang balik ke depan ada cang. Tumbén tiang man ngigal, tumbén tiang nepung kumis beli né gedé tu. Bin, bin, tuh ketarang lu. Adi nyi, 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 nyi. Adi nyi, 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 nyi. Perasaan bayuné lu. Lo nawang sih itu. Apa ngranang beli ngemeragang buku jani? Apa ngranang? Ulian sangkaning duni beli ngiring kula watu. Ulian terkuras energi, banyak ketemu ajak iluh dini. Dini gin berkesempatan beli ketemu ajak iluh. Oh, edengan li, edengan li. Nak muani mula. Engkén. Adi beli saya iya ya pedanya kurang ini. Adi orang kurenan ini. Beli kurang nyanyi nih. Sing. Iluh nawang. Apa? Perbedaan jam 12 ngajak iluh. Apa tadi? Lén jam 12 kesiangan. Men ya? Kalau kamu kesayangan. Asik. Manunas paica pantun tu, Bi. Paica. Oh. Paica pingit mau tamu, benar, nawang. Benar. Bukan nak petarang. Teruskan, diteruskan. Loh? Ya, kan? Iluh sing kangen ngajak beli. Kangen. Beli jak nawang, beli kéngkén kangen ya. Kéngkén kangen Iluhé, orang kén beli pang beli nawang. Melaib dadi timpalé besik. Biasa kéto adén beli, Luh. Yén suba kalah wibawa prabawa ngajak beli. Patut to beli mengkeb. Makelo beli sing nepuk ya. Apa gén jani aba beli nang mai? Ngaba ragan beli gén bekéweh apa bin aban beli mai? Joh-joh beli awai, beli ngalin-ngalin yang udang taun beli ngalin-ngalin yang kadén nak tepuk yang beli ngaba pipis nang bedik nang mai. Sing beli ngaba pipis. Kéné Luh ngajak beli mara ketemu be nyatuang pipis. Yéh. Ada beli cinta dadi ban bungut gén. Materi beli pipis jani main. Perlu materi kéwala ané jani takonang malu gataran beli kéngkén. Kéngkén. Kuno cara beli ngerayu kuno. Kuno. Oh. Kuno cara beli. Nah. Kéné cara ngerayu. Cara cai kéngkén rayuan. Gendingan, gendingan, Bang. Gendingan. Nah. Gending selalu, gending selalu. Beli nawang lagu Bali. Apa lagu Bali itu? Ah, Dék Ulik, Dék Ulik. Dék Ulik. Dék Ulik. Ané terbaru. Terbaru. Ah, terbaru. Mana apa? Ané judulné DJ. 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 Hei. DJ apa sih? Baru toh. Baru. Ah. DJ. DJ Bulane. Wah, sing baru DJ. DJ Bulane sing. Oh, sing DJ. Sing. Oh, cang apa adané anak Kupang ngapor laguné, apa adané? Dék Ulik to. Oh, nyaman sih to. Ah, to kok. Nyaman sih. Ini lagu Ulik. DJ Bulane kakak, sing ngenah uling ngidi kakak. Pantes. Kakak belakang-belakang. Pantes nih, cai. Oh. Pantes cara nyaman. Nyén. Cekrapat ke cing order. Oh. Nah, rayu jani. Nah. Ada kesaktian cing rayu ngajak beli. Beli, beli, beli pemaluan. Bengong tiang mangan tenang ya. Lawan, lawan, lawan. Wih. Ingin dong. Bagus. Adi pucuk rajuna. Eh, cang ngerti, cang ngerti, Li, cang ngerti. Cang ngerti. Ulian luung munyi pulos beli ningang. Weh, beli, beli bagus, punta beli. Ulian makelo nyan beli cang sing ngaken beli. Tan bina sakadi pucuk rajuna nyan goban beliné. Dong, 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 kudang saun suba ngajak beli. Lo, dong mara, lo nawang. Tekén kebagusan beli. Ulap matan titiang. Nepuk bagus beli. Aduh, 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 aduh. Kalah cai, Dek. Kalah cai. Gimana nih, cegek? Iloh, Dek. Nah. Orang lantas beli bagus. Wah, dijané ci menang, Dek. Dijané ci menang. Nah. Cara apa lampané jadiné? Cang sing ngerti. Ujangan lampan Calonarang si keguntangan. Iya, apané nawang si lampan? Apa? Sugriwa dan Subali. Ang rebut Dewi Anjani. Itu. Dewi Anjani. Dewi Anjani. Mana nih? Rebut. Rebut. Oh. Adi Bali nagih rebut titiang. Nah, Bali beli. Bali beli. Apa gelah beli jani? Nah, cang main beruang ini. Nah, adi beli bani ngrebut cang. Apa ada gelang beli? Apa sekayan beli nagih ngrebut cang? Ulian beli sangkaning tresna ngajak Iluh, tuh kimawinan sanget, sanget kena beli ngajak Iluh. Tuh kimawinan beli petahan ngajak Iluh. Lawan, biasa lawan tuh lu. Cara cengceng cebes gitu, gitu. Cengceng cebes. Terus dia kemudian ini kemarah-marah saja ya. Cengceng belo. Men, jadi lo ya. Ada Bali, ada makan tiang. Wéh, kéné cara cicing mara melebang né, jak gambreng, gambreng. Orang bagus ngajak beli, orang tresna ngajak beli. Kéwala ané jani, tundik bedik sing dadi. Dijané tresnané lo ngajak. Jalan jani. Ya. Nyana. Yé, cara mecilat. Diwakil awak. Aduh. Adi misi kéto, busan latihan masih misi kéto. Yang pidan man gilirané. Nah, antian kroda sira Sang Subali. Kroda! Duh. Ah, mungkin maksud ci, Dut. Beli kadén menyambur ya cang. Kemudian beli di dian dia. Beli orang mara apa adané cara kesepitné. Aku tidak mau dibagi. Aku hanya pilih satu orang, aku tidak mau dibagi. Udah beli. Nah, cang lagi lihat kemudian beli. Bener orang kalau memilih. Pilih. Man, jadi ini pilih lo. Ada yang beli apa beli? Nékéné paling janan. Cang lah. Pilih yang. Tuh, demen lo ada yang beli. Upaya sing bisa. Lain cara beli. Mulian semangat cang ngerayu né, beli. Nah, jadi nyén pilih lo, nyén pilih lo. Nah, silakan lo. Realita kan. Coba rayu nang ya. Kayaknya benar nih. Tuh ya kalau pilih. Itu caranya ngerti. Gending. Sanur. Ah. Nah, hitung ibu aja dua itu. Apa tuh gending? Sanur. Yang bisa lo. Lo. Oh, gending kéné apa adané bok gempel lo. Ngerayu. Bisa, cang. Bisa, cang, né, bok gempel. Mending, mending. Ah, cek, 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 one, cek, cek. Cek, cek. Pada mendengar, dengar, dengar, dengar. Cek, cek. Eho né bas tinggi, Li. Eho né. Apa eho? Enggal, peto kena boy. Cek, cek, cek. Oh, nah. Lo ingat lo dugasé pidan. Sing itu, itu laguné. Mabalih bulan ajak beli di pesisi Sanur. Eh, ngoyong ini, toleh cang rayu, cang, mai, mai, mai. Garang legu. Mai laku klep lawa. Iraga pedaduanan. Wah, semangat gending ci. Semangat, Bin. Oh, semangat. Lo ingat lo dugasé pidan. Mabalih bulan. Ilo ditu dadi kecap. Jalan jani majanggeran serian antuk loraro tiara ijang jang ijang irara ijang jang ijang ra ijang jang ijang irara ijang jang ijang ir. Kita peplalenan. Lah, nyambung lagu beliau ni. Wih, dua beliau. Liang ati liang, peplalenan ngajak Wayan Nyoman lan Ketut. Wayan Nyoman. Ketut garing, jeleng ring mengui. Sembu cara Badung. Tindak cara Tabanan, tayungan di cara Den Bukit. Cara Den Bukit, di Den Kontori bisa jeli, Den Kontori bisa jeli. Udah Badung ke Gianyar, udah Badung ke Gianyar. Kenapa ke buat batu? Cara ci menyelang batu. Cang. Selem daripada gulikan. Cang tetep cang menawi. DJ bulan kakak. Swastiastu. Nggih. Alon-alon nggih. Ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak. Ah. Sungkan, ragané sungkan. Beli. Ini yang saya beli. Ini beli. Apa? Tuh, mah. Kéngkén né pudang batin ci? Ulian makelo beli ajak yang sing taén ketemu. Nah, saja. Ngacoh pesu jani. Beli sing ngaba pipisan mai. Sing, aja. Beli ngudiang kan mai sebenarnya. Beli ngajak nyén mai sebenarnya. Nah. Beli ngajak Iluh mai, kal ngajak lakar ngaturang ayah, Cut. Eh, Cut. Eh, Cut. Man. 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 Kal ngajak ngaturang apa? Ngaturang ayah. Ayah. Nyoman ajak beli mai. Pang sida nyanggra Ida Betara sesuunan pacang napak pertiwi. Bener, beli. Liang keneh yang bener saja. Jani dini beli. Tumbén tiang abang galah ngayah. Bener saja, Luh. Di tumbén abang galah ngayah, sing tiang ngidang latihan pang telu, kéto nyesebet tiang itu beli. Dong, tiang Luh sing ngidang latihan pang telu. Antian kerbut Déwi Sita aning Rahwana. Saksana! Saksana! Eh, Déwi Sita ya Rahwana. Saksana! Ini nama? Saksana! Tetep cang makeber tak Déwi Sita. Ya uyang tak Déwi Sita. Dong muni ké jeneng Rahwana cara cai. Penyeledeh, mengganggu sing bisa. Lén cara Rama. Engkén wibawané Rama. Napidan misi latihan misi sing kéné. Wah. Lacur titiang numitis dadi anak muani. Kéto, apa? Sing taén nawang gaé, lemek polo nang ngudiang ke kadé mai, pipis sing aba. Nganten mai ke rumah adi mantu ya. Dong santi nganggo ban saya. Nuang pianak bapa. Diwale ini lacur buka léklék. Apa tuh yang beli ya? Hah? Apa tuh yang beli ya? Coba orang. Eh, matu bangkan ibu, eh. Kesibilan nasi misi kéné. Tuh. Apa tuh yang beli ya? Beli tuah perintah yang orang di beduur, kan beli orang tuyuh. Tuyuh. Dén, dén, dén malu. Seslet kuping beli ningah. Apa? Maksud kuren meduur kéngkén? Nyemak baju, beli jajaro dia kuping beli ya. Beli jajaro dia. Ada yang beli kema ngelakon meduur. Eh, beli. Dia sibi nang urus, si kéné asan. Kayak pusing ngangak-ngangak kena. Kemarin bopong. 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 Cang wakil. Kayak bising muruk, cang orang. Nah, ada. Eh, matu bangkan gue. Nah, oh, dia betul sangat kata. Beli, beli, beli. Pasti nih ngalang kéné yang beli. Pasti ngalang tenang. Benar. Beli ngajak nyén nang mai. Nah, coba tetujuan beli mai kan beli dulu. Roman kan terus jayang. Ya nak ngajak seseorang masih nang mai. Oh, Iluh ngajak. Ya, itu benar. Nyén ajak. Nah, Luh, ada jani. Iluh ada ajak Iluh mai. Ada ajak yang mai. Beli ada iring beli mai. Nyén. Itu Déwa Agung Putra. Tuh, dong beli ngajak Déwa Agung Putra. Benar saja. Iya, dia nak ngiring si Déwa Agung Istri ya. Sang Pangeran ngajak. Déwa Agung Istri, tapi itu. Nah, jadi pasti makelo yan Luh. Tangan pasti tak dua tuh. Luh, tangkilin Luh. Ini nangkilin itu Déwa Agung. Nah, men gitu. Dia berasa nah beli. Ah, dia berasa, dia berasa itu. Jalan, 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 jalan. Lut. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung Istri, sunan titiang Palungguh Cokor. Duaning rabin itu sampun. Niki rabin Palungguh Cokor Ratu sampun puniki ring tanah. Terus, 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 Ratu. Raris, raris, Ratu, raris. Lumaris. Aduh, Yai, ranten tuingan dika. Listu ayu riwarnante. Luir Sang Hyang Ratih katon sira kaki. Angawé luluh kasna Ratu sira. Awak titiang, Ojang. Nah, adi, adi jegég Déwa kurenang beli. Ulian sangkaning kajegégan Iluh. Waluyané sakadi Sang Hyang Ratih nyaladar ring anggan adi. Oh, kémawinan beli. Lulut asih tresna kapining ragan adi. Singgih, singgih inganika, Kakang. Sinekar suacitaning ulun. Apang sida papareng lawan sira, Kakang. Nawa titiang ngojah, Ratu. Nah, beli, makelo suba tiang sing nepukin beli, jeg marasa kangen tiang sajuta kangen ajak beli. Nah, beneh saja dulu. Aduh, Yai. Aywa, kita mangedeh, maparek, maparek lawan sira, Kakang. Nah, adi, cara ngajak nyén kén adi. Jani-jani tumbén beli ketemu ngajak adi. Jalan-jalan makin beli, dan ngejong-ngejong ngajak beli. Ayo, Kakang Geges. Iya, nyicipi yang mesti lenyudi. Nah, saja beli setan, kan ke beli nagih nyicip, kan nagih beradu cinta, kan beli nana aja. Iya, nepuk lo. Ben nepuk ya, aja nagih setan, kan beli nagih kita. Nah, saja. Lumares. Dong, dong, Ratu. Alon-alon, Ratu. Sang Hyang Semara. Sang Hyang Semara rame, rame ini. Ini Ratu, madan lulut tresna. Demen yang tiang nepuk, engko beli dong. Yo, masih lu. Tumben ketemu ajak beli. Ini aku kangen lu. Kangen tiang beli. Soalnya kangen tiang beli, jangan. Saya teman paling. Ih, aduh. Ini saja tiang apa? Ini cara Sang Hyang Semara Ratih, sanding. Saja tiang beli. Aduh, Yai. Hana yon ingulun ada tanya lawan sira, Yai. Nah, adi, mapan jani panumayu galah ketemu. Ané sanget, jodoh beli, ada yang ketakon beli, tapi ning adi, lumayan adi ning. Kudu ingulun alaki rabi, yan tan weruh rikanania puri wirang. Mula saja nyantu ati. Kénkén semayan iraga makurenan. Ya apa ya ada gelah Iluh. Nah. Beli patut ané nawang. Kéto masih beli. Apa ja gelah-gelahan beli. Patut Iluh nawang. Ané jani ada, apa ada di jagat. Ira-ira itu pang beras yang beli nawang gitu loh. Ari apan hana uletik ikang orti, hana ikanang pustaka. Kadiang parang rupani. Nah, duké mawinan adi, dot pesan keneh beli, nakonang ngajak adi, mapan beli makelo yang dini suba dadi mantu, di jagat Dirah. Kéwala liu dingeh beli orta di sisi, ada koné ané gelah ibu nanti. Pusaka kulit, pusaka suci. Punapi niki Ratu, matur ka Ratu Déwa Agung Istri. Singgih, singgih inganika, Kakang. Sakepung pinarayuta natan hana singkal. Pradnyan sira Hyang Ibu pinaka pustaka suci. Marang nircaya lingga kelawan niscaya. Alon-alon. Nah, beli, mula saja apa dingeh beli orta di sisi sekon. Apa nyen dingeh beli bedik-bedik tentang pustaka suci. Nah, mula seken, mula seken ada pustaka pingit mautama itu di gedong suci, ané marang nircaya lingga kelawan niscaya lingga. Aduh, Yai. Yan mabener kadi saturangga, dadia ingulun lumihat ikanang pustaka. Nah, adi, jegég kurenan beli. Yén mula seken ada pusaka ento, ané madan I Cahya Lingga kelawan I Cahya Lingga, ané kadruénang olih ibu nadi, ané jani luruhang beli, pang beli ningalin. Pas beli ngalih. Tur jero sang Ratu. Ada kéné, ada kéto. Samakena sira, Kakang. Anging apan pusaka suci pingit mau? Nah, beli. Mula saja seken ada nyanto pustaka pingit, kéwala tiang sing bani maang beli nolih. Ya mula seken sajan tenget nyanto pustaka beli, tiang sing bani kapat-kapat nang kamu nguda beli lagi nolih. Yén samangkana, tan tuhu kita tresna lawan sira, Kakang. Bah, yén kéné té adi, makurang ngajak beli. Kéngkén semaya naé makurang, kéngkén janjian adi pidan. Kadén suba ngorang, apa gelang adi pantes beli nawang. Itu mesti beli, apa gelang beli pantes adi nawang. Ané jani mara lantas nakonang bedik pusaka suci. Béh, jak sing ngidang orang sudah. Ceraian tuh, ceraian tuh. Talak tiga kan langsung. Sing saja tresna, sing saja, sing saja mau bukti tresna. Terus matur ring Raden Palungguh Cokor Ratu. Siaga, siaga, Ratu, siaga. Singgih, singgih inganika, Kakang. Mangké lah enak atunggu, Kakang. Ing ulun piprayang amet pustaka suci. Ah, né mara seken tresnan. Nah, beli. Ulian beli ngorang apa gelahang beli, kéto gelahang yangé, apa gelahang yang, kéto gelahang beli. Benar saja. Ulian tresna né seken tiang jak beli. Né jani tiang kal makta pustaka pingit utama to. Kéwala, yang nolih gén. Sing dadi barang ngisiang. Nah, bang beli nolih. Nah, bang beli nolih. Ah. Igelis, igelis lagi. Luruhang, luruhang, beli luruhang. Alon-alon, aja alon-alon. Ayo, seken yang beli nah. Nolih gén nang beli. Ya, ya, alon-alon, alon. Alon-alon, Ratu. Tapi kita aja Palungguh. Kalemang, Ratu. Aduh, ambil Ratu. Aduh. Aduh, Yai. Kadiang parang rupanya ikanang pustaka. Nah, Adi, ané jani, kénkén, kénkén gopan pusaka, tegerang, tegerang, bang beli nolih. Alon-alon, Ratu, bang beli nolih. Apa saja sing pusaka suci. Pusaka palsu, bang. Awan nolih gén beli, nolih gén. Oh, kejap gén beli. Nah, kejap gén beli, kejap gén. Sing dadi liu-liu. Yan samangkana tan tuhu kita tresna lawan sira kaki. Wah, yén kéné téh solah adi. Mara tolih bedik suba makelid. Dijané sajan adi kapining beli. Pingit punika pingit. Sing seken-seken. Atma niku, niki anu atma niki. Wah, sing seken. Udah. Wah, engko sing saja. Sing saja tresnane. Lumihat ikanang pustaka. Sing saja tresna talak tiga kan. Sing ada bukti tresna. Bohong. Jejeh tiang waktu jejeh. Ya, gede nyiapin. Mana tuh? Sampun, Ratu, alon-alon. Anggap saja ulun ngaton ikanang. Ah! Hei! Lurus, Ratu. Mawali, mawali, Ratu. Saksana. Udah, Kakak. Raris, raris, Ratu, raris, Ratu, raris, Ratu. Ini solahe. Wah. Wah. Punapi niki Ratu? Sampun tiang uningang Ratu sampun icénan. Tengah puniki Ratu, sané mangkin punapi niki? Atman ibu sampun kambil, punapi? Baosang Ratu, baosang. Uduh pariwara Cokor. Napi niki Ratu, punapi? Dadiang paran, dadiang paran ri kahanan. Punapi niki Ratu, titiang sampun niang Ratu. Tangi dumun Ratu, tangi. Tiang sampun niang Ratu, sampun nicénan. Niki pustaka pingit mautama niki Ratu. Apan pustaka suci wus kapandem. Yan mangkéné paripolahing ulun. Mimih pejah, pejahing ulun kaya mangkin. Sampun mabaos kadi asapunika Ratu. Inggih, matangi Ratu, matangi. Yén kadi asapunika, ngiring-ngiring tangkil teken Ibu Ratu. Anané pasuning punapi nika. Lanturnyané, durus-durus matangi Ratu, ngiring-ngiring matangi. Uduh pariwara Cokor. Rumedek tangkil kelawan sira Hyang Ibu. Inggih, durus-durus Ratu ngiring tangkil Ratu, mangda pasuning. Alon-alon Ratu. Inggih Ratu. Niki nanak Palungguh Cokor Ratu jagi pacang tangkil ring ambahan Ibu. Wagiat biji hati-hati di kahanan sira nanak ulah. Ya. Cening, cening, Dewa Ratna Mangayu. Dong dia tekan cening tawan, tawan tangis. Busanan Dewa né cumpang kabeh. Apa yata yama nitanya. Nah, umatur lawan sira ibu dekayu-kayu. Matur, matur Ratu, andani Ida Hyang Ibu kakak sending Ratu pun sepi. Terus, terus, matur. Singgih, singgih, sira Hyang Ibu. Apang agung dosaning ulun kaya mangkin. Apang pusaka suci wus kapandem kelawan sira Ibu Bahula. Inggih Ratu. Pustakan Ibu sané pingit mautama sampun kaambil olih Ibu Bahula Ratu. Ampurayang Ratu, nénten tiang ningitang pustakan Ibu. Ori wau karena yata ri sojarina Ratna Mangayu. Luir kadi gelap sinamar yata nastakan sira walunan. Sampun. Ratna Mangayu yata kita. Dudu yata kita nanak i walunan nira. Yayan mangkin iri keramanira. Ompian pejah geseng yata kita. Sira. Ratu, sampunang Ratu, alon-alon. Alon-alon. Oh, tinggal, tinggal. Sampunang Ratu, alon-alon, Ratu, alon-alon. Puniki nanak Palungguh Cokor Ratu. Sajan bisa ngajiang reraman, Dayu. Yan tan uning yata sira walunating dirah, mananak yawan ida. Pejah gesang yata kulit. Mangké mawit, mawit yata ida. Ngalih Ratu, nanak Palungguh. Matangi, matangi Ratu, ngiring-ngiring matangi mawali Ratu ring purian Ratu. Ngiring-ngiring Ratu. Alon-alon Ratu, ngiring. Titiang ngiring Ratu. Tiang-tiang yata kroda yata ri kraman ri wali. Yéh! Uradah! Muang bahula yata kita. Dudu kita anglaraken yata kawikon brahmana. Yan mangkéné ri kramanira, luir kadi betal kedanda baka yata kita. Mangkéné nak tanang li lampah. Aduh. Runguakena yata ri soja sungguh. Mangké kita kon kulu maksana. Hanyanak yata lampah sira bahula. Adiang paran, sida tan sida warah. Lawan sira hidup walu nate. Matur, matur, Ila. Singgah, singgah inganika ya. Ya, ya, kekinan nak sisiané. Agia, nirarong di praya mulakara, pamangke sira Sang Baruna. Inggih Ratu, titiang sumanggup ngumanep pajalan kubah kula. Yayan mangkana sigra-sigra. Lamakana sida kita angrebut yati kanang pustaka. Sigra! Waduh, sira kakak. Nah, maningken anggo ya. Ari apa manten kon sira yang itu? Ayo, itu ya. Lain aku mampalan sing. Nah, benar saja nih dulu. Kasih jalan, kasih. Jalan, jalan, jalan. Ngandep ke jalan empu bahula. Jalan, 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 Bu, jalan, jalan, Bu. Caka. Ari apan pustaka wus kapandung, mangké laénan, atulak wali mari kanang rebah. Adi asapunika, Ratu, mangda kasih pamarginé, sané mangké durus, Bu. Durus, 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 nglaris, Ratu. Caka. Ari apan wus prapta haning lemah tulis, mangké laénan, mangké lawan sira mai bakti. Adi asapunika durus, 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 Ratu. Rinasa-nasa béda ikanang jagat. Oh, Dut. Rinasa gumi, Dut. Oh, nadak sarung pedang gumi, Dut. Rinasana wong prapta nyandak gampang ngulun. Daripada nak ada nyandak pejalannya tuh. Terus, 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 Ratu. Alon-alon mamargi, Ratu. Kang hana sing sararung, oh, gitu. Ada lene rarung tuh, ada tuh, sisian lu, alun atur di rarung. Kadia! Eh, rarung, oh, gitu. Wani-wani kita nyandak ka lampah ulun. Eh, rarung, Nyai. Jak bani Nyai nyandak pejalan wakéné. Wéh, dong bani-bani Nyai nyandak pejalan Gusin wakéné. Ngadan ngalukan kesatria polah tuh. Kita sama ibu, angan bengkakan lengin sastra, angin legas, aneng tutur-tutur agama. Eh, cai bakula. Dong kéné solah cai né dadi kesatria. Sing sajan ci satria wasana. Dong kéné ci nglarang aji wikud cainé. Dong kéné ajin kesastra-sastran cainé. Maling ci ajin sastran cainé. Hah? Cak lemas, bunga bekuah, bunga dari wasa. Ya, kéné polah. Mana pusaka sira yang ibu? Meh, meh, ah. Mana sedurjana dia, ah? Yén kéné solah cai ngemaling pusaka bingit mautama, dong solah cai cara buron, jelék kénkén cicing solah cai. Mangké, sira nira jadi medalnya malu nanti ngira. Wiprayang rebut di kanang pustaka. Né waké, sisian walu nanti ngira. Kal ngrebut pustaka sané sumpek rebut kén Ida. Eh, kita rara. Ayo, kita ke ujar. Mangké, tonton, tonton kawisésan Ibu Bahula, nyantan lepas kok kita. Dudu, dudu ngulun tapel ujang jagat Dewi Raja. Eh, larung, Nyai. Jak gedé sesuangan bungut, Nyai. Sesuang munyi, Nyai. Cantokang waké. Dadi Ejeng, Ratu, jak, jak, Ratu. Alon-alon, alon-alon. Ah, ya, Ratu, ya. Woi. Ih, pakai itu, Ratu. Wah. Keken, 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 keken. Wah. Nah. Wes kerap serep. Keken, wes kerasa, Bang Nyai, Ratu. Kerasa, Bang Nyai. Eh, cai Bahula. Da cai demen selalu cebungut cai cara luar. Né waké cai, cai dak silu. Ai, masih gitu. Né waké, sisian walu nanti nira, madan ngira. Mati apa kita? Ya, ya, ya. Wah, saya ke, amak, pakai sesan tu. Ah, tadi apa, apa, Nyai jani? Né waké. Empu Bahula sebab nak ngadep anak ni. Boné ke kesaktian cai né. Kesuang kesaktian cai né. Eh, sisian walu nanti. Dia waké ada ni sisian walu nanti nira, mesti waké ngidang ngan cengki. Ayo, nah. Kita tu, Ujang. Dia lebihan munyi, Nyai. Jadi apa ini, Nyai, itu? Kesuang. Dia waké ada ni sisian walu nanti nira, mesti waké ngidang mati. Nah, dia lebihan munyi, Nyai. Wah, kesuang, sampai kesuang. Nah, entengan. Jadi kuda, Nyai. Entengan kesaktian ini. Wah, wah, wih, wah, saya tu. Wah, wih. Alon, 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 alon. Rasa-rasa puas ambil itu. Oh. Wih. Ayo, dia nih, gedé, gedé. Alon-alon anakku. Cakep. Menawi paksi ageng, Ratu. Wih. Mara dadi. Karang. Karang aja, wih. Buat mereka. Eh, kita, Ratu. Tumedon, tumedon, tumedon. Eh, larung, Nyai. Tua, tua, nang iban, Nyai, né. Nah, bahula cai. Apa tepuk cai waké jani? Waké suba anyuti rupa, sing buungan bangka cai jani. Eh, iki Rara, ayu aku tetep aja. Mangké, enak, centong akan kau bisa satu. Eh, larung, eh. Tuh, nyai luwih bungut, tuh, nyai luwih pecut. Lan jani dijo. Pesuang keseksian nyai né. Cakep. Waké kasem kerik. Ambil pusakanku. Iki Ratu. Yan tan pejah, Putu. Dudu, dudu, ulun tapang jang jagat Kediri Raja. Iya, sing mati ban waké nyai. Pocol, pocol waké. Kabéh ujang jagat Kediri Raja. Mijil Sang Hyang Kalantaka. Raja! Ah, cakep, Ratu. Matiang, Ratu, matiang. Wah, apa itu? Wuh, wuh, wah. Alon-alon. Wah, wah. Sigra! Eh, Rara, mara ngendi dekek? Angkasa, pertiwi, tengahin jelati, muncukin perwata. Iki Empu Bahula, yan tan lepas jiwa tengen tanganku, bentar mastakanku haning setilani, natang mundur apa-apa, apa kali sesangka? Wah, larung, Nyai. Ning dija kena, Nyai, né. Suba tanah, suduur langit. Di muncak gunung, di tengahing pasih, né waké, Empu Bahula, abedik bisa mikirin ada ke tanah kulit. Dia pegat lima waké itu. Ulung buang waké ulung ke tanah, abedik waké kasih ke ada apa anak pokoknya. Suang kesaktiannya. Tut, jago, cai, tut, jago, tut. Matiang, Ratu, matiang, Ratu. Matiang, Ratu, matiang. Matiang, Ratu. Alon-alon, alon-alon. Wah. Cakep. Siang, Ratu. Ari apan wus perang tanding lawan kita ni, Rara? Ratu, oleh Palungguh Cokor Ratu sampun mejahang musuh, Ratu. Mangkena. Tumegel lawan sira ramaya bapa. Yén kadi asapunika, Ratu. Ngiring-ngiring, Ratu, mangda digelis. Terus, terus, Ratu. Beres. Saka? Tiang, tiang, Ratu. Ari apang wus prapta? Mangké lah enak, umegel lawan sira ramaya bapa. Kadi asapunika bang yang di tiang angkuhin. Majeng ri ida anak lingsir. Makin durus, durus melariang, Ratu. Durus, durus, durus. Lumayan. Durus, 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 durus. Kéngkén adi, dong ngudiang tumbén. Tumbén teka tangkil mai ka pesanggrahan. Mula saja, mula beli. Begéson tiang tangkil mai. Men ada apa? Tiang ngiring. Itu dong, tiang tangkil putra. Anak lingsir. Nah, men kéto, nang lagi. Ini beli nangkilin Ida Anak Lingsir. Nangkilin Ida Anak Lingsir. Terus, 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 terus. Inggih nawegang titiang Ratu. Duaning i anak sampun wénten iriki ring paseban. Patut durus, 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 Ratu. Terus, oké, oké. Ida Anak Lingsir. Sigra. Alon-alon, alon-alon. Yo. Pasang tabé, pasang tabé sira nanakmu. Ari apan natan kekening sot-sot upadrawa. Nawang titiang, Raja. Aksi sembah pangubakti titiang majeng ring linggih aji. Mangda nénten titiang kekening sot-sot upadrawa antuk linggih aji. Ahum, ahum, nanakku kita Empu Bawi. Aduh. Atangi, atangi, sembah pamulih tu maring hyang-hyangin sinembah. Sira rama ya bapa asung wara nugraha. Sinekar ikang tuas adnyanan sira Sang Brahman. Luir kadi kasiratin tirta asta gangga ri kraman. Inggih, nawang titiang ngojah, Ratu. Nah, I Déwa, indik sembah pangubakti Déwa suba nyan tampi aji. Kéwala, yén dirgamayang aji, tan bina sakadi kasiratin tirta asta gangga, kena aji buka jani. Ingakin anaké buka I Déwa. Iya, patut, patut. Mangké sira rama ya bapa atatanya lawan nanak Empu Bawi. Maring di ada ikanang pustaka. Lah enak. Istarakena lamakané sida, sida rama ya bapa maur. Nah, kané jani ada pitakén aji kapining I Déwa. Dija lontaré to, dija pustaka suciné to. Singgih. Iki lontar Nircaya Lingga lan Niscaya Lingga. Mangan-angan sira Sang Brahmana. Madurgama rupania yata ikanang pustaka. Riu! Léng-léng kadi seriak. Wah, nanakku kita Empu Bahula. Ari apan yata ikanang pustaka wus kapandu. Tan pariwangde sisa Walu Natanirah kelawan Walu Natanirah mangka gebuk maring jagat Kediri Raja. Mangké lah enak, wéhakena para tandra mantri, para pretak Janasjaya, mangda prasida ajaga maring wewidangan Kediri Raja. Nah, Déwa, ané jani pusaka sampun kambil aji. Ané jani pastika I Walu Natanirah kelawan sisian prasama pasti magegebuk mai di jagat. Lemah tulis, ané jani wéhin para mantri, para pretak Janasjaya, mangda prasida majejaga dini di jagat Kediri Raja. Mangkana juga hana sisia rama ya bapa, Sang Patih Sangapatih, Sang Jagal Mangsa, sira Ri Kranapatih, Baskara Maguna. Lamakané sida, amapang kawisayan sira Walu Natanirah. Kéto masih da nyan I Déwa Ngesap kapining sisian baji ané ada ditu di jagat Ampel Gading. Mangda prasida nyan I Déwa ngwéhin sisian aji. Mangda prasida. Yo, taskara maguna ngamademan. Yo, I Walu Natik. Nanging, yatna, yatna, kuwi kéto. Wariapan adi saktiman sira Walu Natik. Wala siaga nyan I Déwa. Mapan I Walu Natik nira kalontah sakti di jagat nira. Yayan samangkana, tadah rikalaning baya. Atur nian matoh bakti, sadinané mangké ulun aja jaga marikanang Kediri Raja. Yén kadi asapunika titah aji ring sitiang titiang. Yén sampun mélané madan negara, sampun mélané kabaosan panjak, titiang sinanggup, yastu titiang ngemasin palatra. Yén sampun titiang mélané kepatutan, titiang sinanggup marang. Yayan samangkana mangké sira rama bapa angyang-angyang maring parhyangan. Lamakané sida amangguaken jaya, angasoraken aneluh anesti anerang jaya. Nah, I Déwa, yén suba teh tunggil pikayunan I Déwa, aji lakar ngrastiti. Inggih, inggih, sané mangkin, sané mangkin, punapi Ratu? Yayan samangkana, alungguh, alungguh maring payoga. Kadi asapunika aji, terus, terus aji malungguh ring pasraman. Waris. Ada yang beli. Jaga. Ariapan hana titah sira rama bapa. Mangké enak aja jaga marikanang Kediri Raja. Ya, Ratu, yén kadi asapunika titah Ida Anak Lingsir, sané mangkin terus margiang, mangdané sida majajaga riki ring tangan jagat. Nggih, titiang sampun sayaga. Lumaris. Wah, gancangan pajalanan. Sang Déwa. Uduh sira, Kakang. Nah, menapa nyan, Dulur? Nah, Kakang sira. Ing ulun angrebut ikan ampun. Beneh saja, Lur. Sing ngidang yén iraga ngrebut pustakan ibu nika, Lur. Kénkén jani nyan, Lur. Kénkén bang mabet. Mangké laéna kaparek lawan sira, Yang Sih. Nah, ené jani jalan-jalan tangkil, Lur. Asa yang kalah kasih. Berasan, berasan, Lur. Aduh, ranu liya tuh. Kodiang paran ri lampati yata kita anyanek sira baula. Dadi compang camping yata kanan busana. Enak, warah akena lawan sira Walu Nating. Nah, Luh, nah, Luh, nah, Luh, Luh, jani kénkén. Sujatiné raga. Singgih, singgih inganika ya. Kasama kena nanak sisiané. Tadan kasida ing ulun ngrebut ikanang bumi. Kebiang anak ing ulun alah perang lawan sira Kubang. Inggih Ratu, ampurayang, ampurayang Ratu Déwa Agung Lingsir. Tan sida titiang ngamaliang pustakan ibu sané tunggit mautama. Wau karena yatri sojari ratu. Uria! Ya! Wah, kula yatri kita. Nyata tuhu para wira. Angin. Kantos yata ikrodan sira Walunata. Diparaya Amarajaya yata kita bersama. Aduh. Wong kita wali-wali itu. Inggih, titiang. Mangkin enak tuturi lampah sira ibunte. Diparaya jumujuk yata marikanang kayangan dalem. Inggih, yén kadi asapunika, titiang jagi ngiring Ratu. Kénkén dulu, sumanggup ngiring Ida Déwa Agung Lingsir ka kayangan dalem. Ananda, beli satian sira. Yayan mangkana enak sigra, sigra, sigra lumaris. Lumaris. Mapan wus prapta yata ikanang kayangan. Pontianak ngregep yata ikanang adnyan. Wong ajap angayang-yang yata sira yang-yang ing Betari. Wah, ulun yang-yang ing Betari. Enak tumedun, tumedun yang-yang ing Betari apan. Nanak sisianmu sira Walunata. Ngajap yata kandiliya yang-yang ing Betari. Lamakane sida asung ketuar lawan sira Walu. Mangkane uli sembah sira Walunata. Durus, durus, Ratu, durus, yang-yang ing Betari medal, Ratu, punika sisian Palungguh Cokor. Wani ngapa kita lawan sira? Apa hana sawi karo? Lah enak waras. Aduh, Ibu, Ibu wau naten girang déwa. Tunggu tangkil kajeng Ida Hyang Hyang Betari. Matur, matur, Ratu Déwa Agung Lingsir, mungkin Hyang Hyang Betari sampun ngalam paling. Pangaksaman sira nanak Walunati. Mugi-mugi tan kekening sot-sot upada lawa yatri. Apa yata nanakmu? Mugi lawan sira Hyang Hyang Ida. Apan sira Walunating dirah katibén kanang bancang. Pustaka yata kapandung lawan Bahula Putra Barata Natanana. Yata dimitanian sira Walunating dirah. Lamakane sira Hyang Hyang Betari. Pasung ketawara kawisésan. Lamakane sira. Pangruk yata amejahaken buta basmi yata ibradah lawan Bahula kertekeng pertah jana wadu senaya. Mangkana riatur sira nanak Walunating dirah. Oh, anak. Yayan samangkana idep tu. Mangke tunggal akena bayu sabda. Imunta budaya. Angwehakena kawisésan. Lamakane sira jaya. Abrataning lawan sira. Prasama kadi laju. Mangkana, mangkana. Horas lawan. Nah, yén kéto, Ida Hyang Hyang Betari lakar ngisinin, ané madan Bangli Sakoda, jalanan Bangli Sakoda. Seduh! Mangké ulun. Wusakena luwehakena kawisésan. Wukita nanaké aluna talurah. Singgih kasamuakena atur nanak sira Waluna. Mapan sampun sida asung lawan sira Waluna. Mangké anak alungguh-alungguh ayang-ayang ing Betari maring kaning gedong. Ya, yan samakan ibu tu bikai. Ayo, Gus Madu malu. Aduh. Inggih, Putra. Apan sampun sih sira Hyang Hyang Betari lawan sira Waluna. Mangkin nak wéhakena sisian kuperesan. Wiparayu mangkin lawan sira Waluna. Anggayang kadi asapunika raos Palungguh Cokor Ratu, banggiang titiang wéh titiang Palungguh Cokor Ratu. Yayan mangkana sigra-sigra kita rumayan. Sigra! Nah, kalau ada yang bawa kajang-kajang, dabdabang-dabdabang déwék nyai lo, lakar ajang mau tampil di ajang anak lingsir, nah, anu jani lautang-lautang yang telu. Nah, tololo adan bawa kajang-kajang, memang kami anak lingsir suba ada di arep, Nyai. Nah, jani matur, matur, Nyai. Nggih, kula paduka, Hyang Ibu. Sakadi ampun, tundang anak ingat ika. Wali wau kani, wantian mojar yata sira Waluna Tengrah lawan sisian kukuca. Sisian kukuca para satu. Wah, akena yata srutan temakru. Ayu yata kita, kaleman yata ngarga wisojar Waluna. Maka kita enak tuturi lampah ulun piparaya, nyumujuk yata kanan telening sutra kandamaya. Pangreh kita para sama. Lamakaning sida angruk yata ikanan. Jagat Kadiri muang, jagat lemah tulis. Manadi paguyang-guyangan warak muang padi sang lembu. Padiang paran kuyunan itu. Wah, sida tan sida. Warah lawan sira wali mati. Nah, sugra titiang wajah kula canang paling. Nah, tolong ada yang ngajak kejang, kapan kita bahas sida anak polisi. Nah, karena bangun yang temu ke jagat. Kediri raja, ya, jagat Kediri, nah, ajak mau dia kejang. Ya, setel dan lain, yang sanggup, sing sanggup, lain. Nah, tapi ini Yayan mangkana ri sujati. Wah! Mangke tuturi lampah ini. Sige. Nah, to lolo adén bawa ajak makejang. Né mapan Nyai suba neked dini di Sétra Gandamayu. Nah, né jani selep-selepang balian Nyai. Balian-balian iban Nyai. Jengkleng, jengkleng, emas Nyai nyan jelo. Selep-selepang balian Nyai. Lawan sisi peresan. Mangké sira wali mati. Wong ngreka piatu ikanang mangké. Lamakan cilik. Sira yang-yangan berawi. Ané ngalungguh mari wonten ing pengasi. Singgih asung kawan sira. Wali pirak lawan sidan. Yah! Londo, londi, wali, ulang, wah, wah, semai sewenannya yakin. Wah, ada kita aweh. Gerah maring catur kuat. Oh, boleh, yakin itu. Oh, yang, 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 yang. Lo makan di sini, ya. Sida kita panglekas ayu. Mona dia kita lihat mancawarni. Jeng, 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 embal jangan dulu. Maharap aja nyan, nyan, nyan. Selep-selepang wayang. Mana di nyai liak selem nyan dulu. Nah, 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 nyai. Harap kelot nyan, nyai nyan dulu. Wadah kita yayin kum serasama. Mana di nyai liak baraknya? Mana ku barak, ku barak ngeri. Ri, mari wonten ing Sétra Ganda. Arep angin jani nyai lho. Mana di nyai liak? Nggih, nyan lho. Nah, arep tau jani nyai lho. Jengkleng, jengkleng, baik nyai. Mana di nyai liak? Ale-ale ngamban nyai di tengah-tengah nyan lho. Sela-sela bang layar nyai lho. Mana di nyai liak? Walu nasin liak. Anggih yakin dipilih. Ya, bersama yakin itu. Murangké, murangké lah kena pada peparang lawan sira walu nasin. Iparayu angrek yakin kanan piring sedeng. Lomakan ing sida. Wong rukyatun kanang jagat negeri muang lemah. Wong sang buta pasti. Sira wadua Prabu Rangku kelawan petang jagat. Kena bayu sabda Ida. Ang yang yang itu maring Hyang Bhairawi. Lek-lek matanya janian dulu, keberang sabda sabdanya dulu. Sisianku kita para sapa. Muang liak para sapa. Enak. Mangké, mangké, mangké. Tut wuri lapak sira walunating dira. Diparaya jumuyuh yata ikanang jagat kene. Angeluk yata ikanang paslaban lemah tulis. Mana di paguyang-guyangan warak uang padiusan lebih. Singgih. Ora. Waduh, bersama. Enak orang kutut wuri lampah ini yayu mati. Mati cai dadi baula.